Atu bantukin Pathian hlasa gospel singer dirhmun in rak CDM na rak i tel tikah kan i lawm. Cun upatnak zong kan in pek. E zei ruang bik ah dah atu bantukin CDM naa telnak a ruang na kan chim kho hnga maw? Si ka lawm tuk ve. A ruang he pakhat te ruang te lawng bak ah hin keimah nih hin tampi ka ruat kho lo nain pakhat te ruang bak ah hin ka rak i tel timi ka hmuhter khawhmi cu gospel singer kan si tikah Pathian rian kan ṭuan tikah ram a rak dam lo ahhin cun Pathian rian ṭuan he kan duh ning in kan ṭuan kho lo timi he hika zawn atu ralkap nih aana an rak an ting bak ah hin an rak ting ṭhan nak bak ah hin ka fiang mi hi si. Mah ruangah hin ram a dam lawng ah hin Pathian rian hi zalong tein kan ṭuan kho lai timi hi ka fian caah hin mah ruang te hrim ah hin ka rak i telnak si. Ka lawm. Si. I Kawl lei hna cun hriamnam te hna an hmang i thisen hna luang minung an nunnak liam min hna an um i Hakha ah hin pa pakhat khat thil cang sual sehlaw nangmah na dirhmun in ta nai tel ti la maw pehzulh in cun midang nih te kan i tel awk a si ko tiah na hmuh ning na kan chim kho hnga maw? Si. Mah zawn ah hin cun ruahnak khi tampi ka nei lo nain khan mah bantuk thil a can sual si ah hin cun thazaang he tampi hi kan chuah chin hau tin tiin ka ruah. Pakhat te thil a can sual ahcun mah thil pakhat te thih le lohnak hna khi ka lei hna in cang sual sehlaw mah ah khan a cang kho dawmah rih mi kha si. Mah ca khan cun mipi lei zong kan i runven thiam zong kha a hau ti khin ka ruah. Tampi cu mah ah hin cun idea ka ngei tuk lo. Si. Na lawm i atu CDM naa telnak hi ni zeizah nak si na kan chim kho hnga maw? Ninga nak salem ninga nak a ruang tampi ruangah kan kaa tel kho lo i mah aa tel khomi ka hmuh hna tikah hin melh lo bu tein ka rak tenh chih ve mi ka ka thinlung ah hin mah he am keimah le keimah nak hin ka ningzak tikhin um. Cun aa tel kho pengmi pawl zong kha upatnak ka pek tuk hna. I zuam chin lengmang rih ko hna sih timi zong kha cah ka duh chin ka lawm. Si. I Hakha kan dirhmun in CDM ah aa tel rih lomi kan hawile he manh lo ruangah um min um lai tiah zumh a si. Cun a bik in Wanṭhan he aa tel lomi he zakhat ah 40 zatuak 40 an si lai tiah an zumh. Mah sinah le a rak i tel thiam rih lomi hna sinah sawmnak le ka chim duhmi um kan chim kho. Si. He ka bia zong hi tlawmpal a fak kho men. Natin tuah tuak ahcun mi he minung cu kanmah ca cio ah hin atu ralkap aana tingmi hi kan doh ti khin keimah nih khin ka ruah. Mah a si i midang thazaang pi lawng kan i rinh i mi nih va ti ko hna seh, san dah va piah ko hna seh law mah a hlawhtlin ah khan cun khi kanmah hna hi cu a hau lo cu timi ruahnak kha kan ngei. Mah ca a si caah hin mi thazaang hna khi i rinh tuk hlah usih. Tahchunhnak ah mi pakhat ka thi seh law a mawhpuh khi mah le mah khi mawhpuh cio ding si ka ti. Mah nai tel lo ruang ah khan mi pakhat a thi kho mi a si. Mah nangmah naa tel lo ruang ah hin mah zong he CDM zong he a hlawhtling lo kho si. Mah caah cun zaangfah tein rak i tel cio u. Caan he pe cio hna usih. A biapi tukmi caan si. Mah caah cun aho paoh he caan pe cio hna usih timi te kha ca kan duh hna ka lawm. Si, kan lawm tuk. Atu bantuk in te gospel singer dirhmun Pathian rianṭuantu dirhmun in CDM ah na ngai hi ah na tel tikah hin kan i lawm cun upat zong kan upat. E zei ruang bik ah dah atu bantuk in CDM ah naa telnak a ruah na kan chim kho hnga maw? A hmasa bik ah hika hmun ka rak tel khawh ruangah hin kaa lawm. Cun keimah le keimah zong kaa lawmhpi. A ruang cu ralkap uknak hi mizapi nih kan duh lo ciomi a si. Cun ralkap uknak ah chan ah hin a chuakmi ka si lo natein kan pu kan nu le kan pa nih a kan chimh ning ah khi a su tukmi a chia tukmi khi a si. Mapin ah kan hmailei kan future zong ah khin ralkap uknak he cun a sa kho dingmi si lo. Cun thonghnih kum hra thonghnih thonghnih kum hra zong ah Border suai timi hi kan rak theih bal kan ngakchiat lio ah hin cu ruangah cun ralkap uknak hi ka duh bak lo ruangah hi CDM ah ka rak tel ve nak a si. Tampi ka lawm. Kan lawm. I Kawl lei hna ahcun thisen hna luang minung nunnak hna a liam. I Hakha in thil pakhat khat buainak cang sul sehlaw nangmah na dirhmun ta pehzulh in naa tel lai maw? Cun mino hna tampi ta kan i tel awk si ko tiah na hmuh ning kan chim kho kan duh ko. Si ka lawm tuk. Nihin ni caan tiang cu Laimi hi Pathian nih a kan zaangfah i nihin ni caan ah cun a buai tukmi le khi tiin thisen luan tiang tiang cu a chuak hraw rih lo. Asinain hmailei a va chuah sual a si zongah atu lio te i kan do lo ralkap uknak kan duh lonak kan langhter lo a si ahhin cun hmailei kanmah chan in siseh macun next generation a ra dingmi ca zongah a ṭha lo tukmi a si ruangah hin zeiti a va si zongah zeiti chiatni ṭhatni a va si zongah kaa tel rih ko lai tiah ruahchannak ka ngei ka lung. Si. I atu hi CDM naa telnak he ni zeizah a si chim awk a ṭhat ahcun. Si CDM ka telnak he atu hin cun mah le rian cio kan neih tikah hin te atu hin cun an i ruknak si Si kan i lawm. I CDM ah minung kan zoh tikah pehzulh ai tel rih lomi kan hawile cheukhat tampi kan lai i cun a bik in vuanṭhan ai tel rih lomi tampi um i hi hna sinah hin biachim le sawm na duhmi hna um sin kan chim piak la kan duh ko. Si ka lawm tuk. Atu i hi bantuk in CDM ah aa tel lomi si hna seh cun vuanṭhan a si i CDM ah aa tel lomi zaangfahnak tein hika hmun in keimah pumpak in nawl kan duh hna. Rak kan tel piak ve hrimhrim ko u. Atu lio i kan doh lo le kan duh lonak kan langhter lo a si ahhin cun hmailei ah cun kanmah ca kanmah nih kan in dingmi a si ko caah khan zaangfahnak tein rak kan telpi ve u timi kha keimah nih in sawm kan duh hna tampi ka lawm. Tu bantukin gospel singer Pathian rianṭuantu dirhmun in CDM ah nang hi leinak i tel tikah hin kan i lawm i upatnak zong kan in pek. I zei ruang bik ah dah CDM naa telnak a ruang te kan chim kho kan duh ko. Si ka lawm. Cozah rianṭuantu lei in CDM um i rammi sinak lei in CDM um caak atu keimah kaa telmi hi rammi sinak lei in CDM ah ka tel si i CDM kaa telnak a ruang hi kanmah rammi nih sunglawi te le man ngei tein kan chimmi hna cozah upa pawl ti cozah hruaitu pawl lawng kha kan cohlang hna kan cohlan hna timi kha si. Kan cohlan khawh caah si kum 50 leng tamai kan rak zoh cun kum 50 leng i kan rak tonmi pawl atu i kan ton ṭhan ding hi cu ka ruat kho lo i hi ral hi hi ralkap uknak hi kan doh hrimhrim a hau ti ka ruah caah CDM ka rak i tel ve nak si. Si kan i lawm. I hmailei ah hin ta pehzulh in buaibainak a chuah zongah pehzulh in naa tel lai maw? Cun ai tel dingmi mino sinah a chim na duhmi kan chim kho. Si ka lawm. Bawipa nih damnak a ka pek chung paoh cu ka pek ko lai. Atu keimah ka keimah hi atu dirhmun ah ka biapi tuk bantuk in midang zong nih atu keimah ka biapi tukmi keimah ka tel keimah pakhat hi ka biapi tukmi a si caah midang pawl zong nih keimah ka tel lo ahcun timi lungput he kan neih ahcun hi ral hi tei atu Bawipa nih damnak ka pek chung cu kai zuam peng rih ko lai. Zei bantuk a chin i va si zongah atu tu dirhmun ahcun keimah hi ka biapi tuk bantukin ka hawikom dawtmi u le nau vialte hna zong keimah ka biapi bik atu bantukin keimah pakhat kaa tel lo ahcun ti lungput he mino hna kha mino vialte hna kan um a si ahcun hi ral hi tei loin kan um kho kan um lai lo. Mah caah cun ka dam chung cu ka pehzulh rih ko lai. Se kan i lawm. E atu hi CDM naa telnak he ni zeizah a chim chim awk a ṭhat kan chim ko. Ni riat ni riat ni riat tu ni ni kua lai. Se kan i lawm tuk. I CDM ah aa tel rih lomi vuan ṭhan le minung tampi an um rih lai tiah zumh a si. Cucaah cun mah hna sinah biachim na duhmi sawmnak a si maw biacah na duhmi kan chim piak kan duh ko. Si ka lawm. Atu kum i hi ralkap uknak atu lio caan i kan doh khawh si ahcun CDM rianṭuantu hna zong siseh, aa tel rih lomi mino vialte hna zong hna seh, atu i kan tei, atu i kan do i kan tei a si ahcun hmailei kan fale chan tiang kan u kan nau chan te vialte zong te kan tei ko ding aa fiang ko dingmi cu tel ding hrimhrim si ko. Nan rak telpi ve ding in kan sawm hna. Pakhatnak ah city ah Mah bantuk hi CDM kan luhnak ruang bik cu kan duh lo timi si ko. Kan pu chan kan rak tuarmi ka si. Kan theih lai kan ngakchiat lio kan chuah lai kan rak tuarmi ka si. Mah bantuk ralkap tuarnak timi cu tuanbia kan tampi kan chim. Bantuk kha kan tuar kho ve lo khan kan te kan te kan fa kan te chin fa pa chan kan tuar ve hna seh ralkap tuar hna seh ti khan pumpak kan i tel cun zungkai mi kan si ka zungkai mi zong kan zate khan i tel hna seh ti kan duhmi a si. Cun kanmah pumpak tlum kan i tel hmasa khan kan hawile dang zong kan sawm khawh hna. Cun ralkap nak kan duh lo. ralkap nih kan khenh chung sang kan chuh tikin kan i ruah ruang khan kan khenh chung sang kha kan pe ṭhan u kan duh lo kanmah nih kan i lak ding si timi ruangah khan kan komiti kan i tel mi si. Te in kahnak hna te buainak hna he um sawsawh i CDM sandahpiahnak Ka chim khawh ko kai tel ngam ko la. A ruang bik cu Kawlram kan si rammi pakhat kan si. A ruang ah cun rammi lei kan i bat mi kan cham si ve ko. Thisen zong a luan ding si. Kan nunnak zong kha har cun a liam ve ding si. Sungzatlaknak tampi zong kan tong ko la. Ti khan hi CDM cu kan tei hlan lo kan doh ding mi si. CDM CDM sandahpiahnak ah tel mi kan hoi le Se kan nu kan pa sin chim ka duhmi cu thar kan pe ko. Inn ah leng in an chuah ko i mino bantukin lam nan zawh khawh lo, nan au khun khawh lo kha inn nan umnak kan thar kan cam piak ko. Ai kan caah khan na chaw le na va na na thlacamnak mah kan herh pengmi ka si. Mah te kha nu le pa sinah kan hal bantukin a chim ka si. Ai tel rih lomi a biapi cu vuanṭha pawl kan biapi tuk. Vuanṭha pawl ca chim duhmi cu vuanṭha pawl nih kan i theih dingmi cu atu kan ei cuahmah mi kan lahkhah khi mipi nih an kan pekmi si ti kha rak thei law na ṭhutnak hmun khan in hnulei rak i her law rak zoh ṭhan law aho aho nih dah a cawkmi si ka ṭhutnak ṭhutden hi aho nih dah a ka pekmi si ti kha rak ruat law zung cungah cun na ṭhut ko ṭhan ṭhan ti na au lengmang mi kha leng ah rak i chuahpi law mipi he hmunkhat te ah a leng ah hin rak au ve lam cungah hin rak chuak ve pitu vuan ṭhan te hin mipi sin ah rak au ve law mah te kha vuan ṭhan te si. Atu bantuk in hlasa hlasak thiam kan in ngeihmi pakhat dirhmun in CDM na rak i tel tikah hin kan i lawm. Cun zong kan in upat. Zei ruang bik ah dah CDM ah na rak i telnak a ruang te na kan chim piak hnga maw? Oh si, zei ruang bik ah dah kaa tel ti si ahcun atu zapi nih kan theih dih bantukin atu kan rampi nih a tonmi thil a si i te kan rampi nih a tonmi thil a si i hihi cu kan i tel ding hrimhrim a si tiah ka ruah. I cunin aho paoh a chuak khomi paoh le a kal khomi paoh hika hika hmun ah hin kan rak rai ṭhut lawng a si loin inn lei zong in kan tuah khawh ning cio in cunin kanmah le kan doh khawh ning cio in mah thil cu kan doh ding hrimhrim a herh ti ka ruah caah mah CDM kan i telnak a ruang a si. Si i Kawl lei hna ahcun thisen a luang i buainak minung nunnak tiang hna a liam. I Hakha in thil pakhat khat cang sual sehlaw nangmah dirhmun in pehzulh in nai tel lai maw? Cun mino hna nih kan i tel awk a si ko tiah na hmuh ning te na kan chim kho hnga maw? A si ka lawm tuk. E zeidah a si ti si ahcun atu tan i atu tan kan dohmi nih hin atu tan kan domi nih hin kan chan chung tiang a kalpi dingmi thil a si. I kannih kan Laitlang cu Pathian nih a kan umpi rih i atu tiang ah Kawl lei bantukin thih le lo tu tiang kan tong rih lo. Na belte theih a si lomi cu kan ton khawhmi thil a si. I atu ah Kawl lei ah thisen pawl a luang i kannih Laitlang ah a luang rih lo. Kawl lei bantukin luang ding sihmanhsehlaw hihi cu kan i tel ding hrimhrim a si tiah ka ruah. Hmailei ah kan fong chin ah ziah tiah cun atu tu hi kan tei hna lo a si ahcun ralkap uknak kan tei lo a si ahcun kan hrangah kan chan chung mah nak kan thisen a luangmi nak fak in kan in ṭhan dingmi a si. Kan te kan fa tiang in kan in ṭhan dingmi thil a si caah hihi cu kan i fiang dih la tiah ka ruah. Cucaah cun a si khawh chungin kanmah mino pawl zong lungṭhawng tein Kawl lei ah mah bantuk tiangin harnak bantuk kan ton ding a si si zongah zeitik hmanh ah kan lungṭhul loin lungṭhawng tein hmai ah kan kal chin hna lai i lungrual tein kan tei kan tei hrimhrim lai. Lungrual a biapit tuk ruangah kan lung aa rual hna lai timi ka hmuh i kaa lawm tuk i kan tei hrimhrim lai, kan kal hrimhrim lai. Si. I atu hi nangmah pumpak in ni zeizahnak CDM nak i telnak se chim awk a ṭhat a si ahcun. Ah ya a hramthawk in kaa tel zahan belte kha ka celh ti lo i zahan nizan lawng bak kaa tel lo i mah chung vialte tel khawhnak caah Pathian nih thazaang a ka pek ruang zongah kaa lawm tuk i cunin hmailei caan tiang mah thil kan kan tei hlan lo kan doh peng chung vialte tiang in kaa tel ṭhan lai timi chim ka duh. Se kan i lawm tuk. I zahan ah tiang ah khan detan ko khawhmi ah khan CDM ah wan ṭhan aa telmi he zakhat ah 60 ya khan hmang an sem te i ai tel rih lomi hna hi 40 relrem lo ruangah an i tel khawh lo caah si men lai. I aa tel rih lomi hna sinah le mino hna sinah ai tel rih lomi nan hawile sinah sawmnak le biacah na duhmi cu Si ka lawm tuk. Aa tel ciami CDM i aa tel ciami kan hawile cungah a hmasa bik ah kan chim ka duh. Kan upat tuk hna cunin kan ram kan miphun hrimhrim na dawt tuk timi kan hmuh caah kaa lawm tuk. Hi cu a pahnihnak ah aa tel kho rih lomi sinah khan te zeiruang dah nan i tel lo timi cu kanmah le cio harnak pakhat ruangah maw pakhat khat thil ruangah naa tel rih lo zong a si kho. Hi atu hi a tlai rih lo. A tlai hrimhrim lo. cancer tampi a um rih mah ruang cun rak i tel ṭhan ko law nangmah kan in herh tuk nangmah thawngin hika a ṭhumi vialte kan tuahsermi hi nangmah pakhat thawngin na kan peih khawh mah ruang cun a tang rihmi zong kha rak tel ding hrimhrim zaangfahnak in kan nawl hna. Kan ram a ṭhat a chiat kan hmailei ca ding tiang kan te kan fa ding ca ding cu nanmah hrimhrim cahnak kan hna. Nan rak tel hrimhrim lai ti kan rak cah hna. Caan sunglawi na kan pek kan i lawm tuk.